Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe chung je bo taoh wo online dei khe fraud ongmo ba social media rao dei khe ye brouh dal dal brouh rao je maimo khe number sning yama rao call khe khe ye splih ye abo dei khe rang philmo. Abo mani kaukma no tui ye se tini chung bo video sa ye khnalai na. Khe miya khe lai thanngnai sal wo ang aini channel wo video keha upload khemo tong ou. Abo khe bukti ma hing khe social media dei khe ye ba WhatsApp rao dei khe ye broi rao call khe khe ye chla rao no bsaoh ni pant kutai kroi khe skouh skouh ye video call dei khe phnuh nai mani kaukma no ang sapai ye khnarimo tong ou. Hing khe nrao abo ma video bangma brouh nai ye nuhpai nang thai pho no ma choung ou. Khe nrao nai ye nuh ya khong ye tongmi asing khe ang description box wo abo ma video link ri ye ri nai, nrao abo video no naimai nai. Khe tini yo chung salai yag naima pho abo mani keha part no. Khe miya khe yo ang keha broi bai abo dei khe video call dei khe kau salaimo, nrao joto nai ye nuh khna je nai ye abo video no naipainai rao le. Khe arphuh wo abo broi bai abo dei khe WhatsApp dei khe bung call khe ye bini kutai pant skouh ye abo dei khe bung video call khe ha. Khe abo dei khe khepaimo ni phaing ai khe tre sal dei yo khe tre keha brao ni dol call khe phi ou, abo bung khe chla. Bung khe broi khe saphi hing khe Delhi Crime Branch ni ching yo call khe mi se, ang akhe akhe hamko. Nini mmung wo keha YouTube channel ching yo complain phai mi, nini mmung wo complain khe yag mi. Are mi nung keha broi bai abo dei khe ye video call dei khe ye kau chaya chaya sa mi khe broi no abo dei khe jat jat khe ong mi. Abo ni baoh panda wo khe ye nini mmung wo complain khe yag mi hing ye call khe ye sa ou. Khe boro wo chung si yag naima khe, je abo dei khe gbangma brouh nrao malai nai, spon thing yo abo jama brouh souh no nrao keha pho no sisao ya, nini thing pho souhmai ou, aini thing pho souhmai ou, ba nrao joto ni thing yo souhmai ou. Khe bo brao khe salboi salboi se abo dei khe brouh kta kta bai abo dei khe krunglai ye, brekhe ye rang philmai no, brekhe brouh rao no rang philmai no, abo dei ma sroh se brao samung ruhtui ye tong ou. Khe nrao bchi ye tong di, si ye tong di, nrao bo video nuhpaimo ni ching yo nrao kaham khe tre simai nai. Brekhe brekhe ye brao kau sa, brekhe brekhe brouh no phil ni choung. Pah ha je nrao no ang aini thing yo souhphaimo jora wo le, abo dei ma jat problem aini thing yo souhphaimo jora wo le nrao no ang pah ha share khe phlai ye tong nai. Nang buskang rao pho tre tre pho abo dei ma jat souhphai khe ang nrao no share khe nai. Khe abo ni baoh panda nrao channel no subscribe khe ni ta pao di, subscribe khe nrao channel bai krungphlai ye tong di. Khe boro ang kauthai sa ni mchumo khe, nrao joto pho tikna khe tong di, abo dei ma jat brouh bai, brouh dal dal jat number sning yama rao bai call khe abo dei khe sa yag ha sing khe, nrao ta khathoi di, abo no nrao khathoi ye nrao abo dei ma brao ni kau no kri ye nrao tingtang khe nrao ni je rangkho poicha tongmo rao abo rao nrao ta phil yag di. Khe nrao kri ye tongmai ha sing khe ba boi boi no nai ye nrao ni bkha wo choungmo rao tong ha sing khe nrao direct nrao ni je samo police station tong ou, aro thanng ye nrao cyber crime wo nrao complain khe mai nai police station wo thanng ye. Khe abo dei khe nrao complain khe ri di, nrao mungha suh nrao ni bkha wo krima chá ye ma tongmo rao ong ha sing khe. Khe taoh wo ang nrao no call recording sisa khnari ri nai. Abo brouhha call khe ye ang no tma hing ye sa, abo nrao khna ye mchi di. Hindi bai khe kau sa tong ou abo brouh, nrao abo bung kau samo no khna ye nai di. Hello. Hello. हाँ, नमस्कार बेटा। Hello. बेटा, ACP Ram पांडे बात कर रहा हूँ, cyber crime Delhi Dwarka police station से। ओके। बेटा, आपके नंबर पे कंप्लेंट मिला है यूट्यूब चैनल की तरफ से, आपका कुछ sexy adult video बताया जा रहा है। तो बेटा, मेरे को डिटेल से बताइए, आपके साथ क्या हुआ था? आप कौन हैं? मैं एसीपी राम पांडे बात कर रहा हूँ। कहाँ से बोल रहे हैं? दिल्ली द्वारका थाने से। दिल्ली? यस। अच्छा, आपका क्या बोलना है मुझे? बेटा, मेरे को डिटेल से बताइए, आपके साथ क्या हुआ था? किसी लड़की के साथ आपने वीडियो कॉल पे गंदा हरकत किया है? मुझे कुछ नहीं किया जी। बेटा, देखो, मेरी आंखों के सामने आपका वीडियो चल रहा है, ठीक है ना? ओह, अच्छा, अच्छा, अच्छा। आप तो आप है उसका मैनेजर? हाँ? Khe taoh le nrao call recording khnamai nang khna, abo brouhha brekhe kau sa. Khe boro wo bung sa ou, cyber crime, Delhi cyber crime branch ni ching yo call khe mi se, nini mmung wo akhe akhe complaint phai mi hing ye bung sa ou. Khe ang bung no song ha, kauthai achouh songmo bai bung call cut khe ye, tre call khe ya ong ye thanng ha. Khe bung no ang song ha, nung da bo bini manager hing ye. Khe asuh khe bung mchi ye thanng khna, bo brouh no le philmai nai ya hing ye bung mchimo ni baoh panda khe ye call cut khe ye tre call khe ya ong ye thanng ha. Khe bodei khe nrao thing pho call rao phai ha sing khe nrao abo dei ma jat brouh no khacha khe ye ktu di, khacha khe ktu ye nrao brao no kri yag nai kroi, brao ni kau bai nrao ta phil yag di. Tma hing khe bodei ma brouh khe je lekha pora kroi khe ong nai, jaha knowledge kroi khe ong nai rao no se skri skri ye rang phil ou, khe sasu lekha pora nang kma nang khe ong nai ma jat brouh rao no le brao philmai ya hing ye simo ni baoh panda wo. Sisa kau salai ye nainai, sa kau salai ye brao philmai ya thou khe ma tongmo brouh bai khe brao asuh ho, abo no saohthaih ye kau rao pho no salai ni choung ya je, aboro kri ye kau sa ye abo dei khe ye ong ye tongma jat brouh no ha sing khe brao kau tre skri ye kau sa nai, akhe akhe khe di, akhe akhe khe ya khe nini mmung wo akhe khe nai, kma khe nai khe ye, Abo dei khe ja ja khe kau sa ye skri ye nrao thing yo rang phil ye chá nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao thing yo bodeima call rao thanng sing khe nrao bchi ye tong di, bai ni video nuhpaimo ni yakgu wo nrao tre tikna khe ong ni nangmo khe nrao pho siphlai ye tong di, bodeima jat ni tongmung rao, bo brao ni samung rao no. Khe nrao mai mi ha sing khe video no share khe ye tre nrao ni klaha pa, broi ha pa, je siya kho khe ong ye tongnai rao no pho nrao bo video souhri ye ri di, abo khe brao pho bodeima jat no brao pho si ye, buskang rao wo brao pho tikna khe tongsaolai mai na dei. Khe tini ni video le bo no, bo video no nrao chaya sing khe like khe di, khe tre channel bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei samung chá video rao nrao buskang pho nuhsao phi mai nai baoh panda wo. Khe chung chih malai phi na tre buskang video wo, tini chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.